3, 4. Oh, yeah. The better, the worse, the in-betweens, baby. I'm gonna give you my everything from now on. Won't have to walk this road alone. Oh, my yesterdays and my tomorrows, all my laughter and my sorrow. Yeah, your heart is the only one I know. Oh, till the stars fall out of the sky and the rivers, they all run dry. Baby, you're my only one. Till the silver that runs through our hair, don't you know that I'll always be there? Baby, I swear, till my days on this earth are done, you're the only one. Oh, oh, oh. With every heartbeat in my chest, I will try to bring happiness, be your strength whenever you get weak. And even the times when they get rough, baby, I will pick you up, give you all the loving that you need. Till the stars fall out of the sky and the rivers, they all run dry. Baby, you're my only one. Till the silver that runs through our hair, don't you know that I'll always be there? Baby, I swear, till my days on this earth are done, you're the only one. You're the only one I ever wanna hold. You're the only one who knows how to speak to my soul. Till the stars fall out of the sky and the rivers, they all run dry. Baby, you're my only one. Till the silver that runs through our hair, don't you know that I'll always be there? Baby, I swear, till my days on this earth are done, even though we've just only begun, you're the only one. Oh, oh, oh. You're the only one. Unaute ho, si unaute, ile, Pathen ma-anga kikhom ihiu. Kichenna hi mihingte um ding dana Pathen in agot ahi. Bible thiangtho chun mi jouse hi kichenna choihoi ding eiti. Lal Jesun le Kana khoa kichenna choihoi ahi, ti ihiu. I Lal Jesun himaleh semtil a chun Pathen in numei le pasal in asem hi. Hijeh chun pasal in anu le apa nusia intin, aji atup ding ahi. Amau chu taksa pumkhat hung hitan au. Tichun amau chu pani hitalouvin, taksa pumkhat hung hijo tan au. Hijeh a chun Pathen in ajop tah chu mihing in khen kit hen, ati. Hijeh a chun kichenna hi ngaito masa lou le fel lou tah a bol ding ahipoi. Pathen in kichenna agonna jeh te ngaito in, pauchapa Pathen dong jing koma ibol sek ding u ahi. Pathen in kichenna agonna jeh te point pathum vak sulang inge katin. Pakhatna, nupa chu adamkhom sung seuvin pumkhat a umkhom ding le lungkham ni le kipah ni a kithamuanto a kipanpito dingin Pathen in kichenna hi asem ahi. Panina a chun akilungsetnau le akihepina teu chu Pathen in asukthiangthouva apuihoi theina dingin Pathen in kichenna hi eisempeh u ahi. Pathumna a chun gilaga maljolna achan teu chu Pathen loupina ding le i Lalpa Jesu Christa hiatna achoppi tin theina dingun Pathen in kichenna hi eigotpeh u ahi. Pathen chu hoinan la khat sa hitiuvin, Labu, Christian Labu number 19na. Christian Labu number 19na. I Pathen in eipui jing hi. Zia chu hin ka thamuang mamai, ka theikham a ka nasepnan ama khut in eipui jing. Khuang khat in Pathen chu hoinan zia la hi sai tiu le. Zia chu hin ka thamuang mamai. Ka theikham a ka nasepnan. Ama khut in eipui jing hi. Eipui jing hi, eipui jing hi. Ama khut in eipui jing hi. Ajuitu hoitah hi dingin. Ama khut in eipui jing hi. Achang chang le ka lungngai a. Achang chang le ka kipak se. Lou um a le lou um lou a. Ama khut in eipui jing hi. Eipui jing hi, eipui jing hi. Ama khut in eipui jing hi. Ajuitu hoitah hi dingin. Ama khut in eipui jing hi. Bangkim ka nei jouse chunga. Lungngai louvin kipak ing ka. Hangsan takin um jing ing ka. Ama khut in eipui jing hi. Eipui jing hi, eipui jing hi. Ama khut in eipui jing hi. Ajuitu hoitah hidingin. Ama khut in eipui jing hi. Khovel a thil kahi joh in. Kagitlou te ngaidam hih tin. Kathi hun tengin jamlou in. Jordan lui gal chu kai tang ka. Eipui jing hi, eipui jing hi. Ama khut in eipui jing hi. Ajuitu hoitah hidingin. Ama khut in eipui jing hi. Pathen thu sim hitiu. Chanchinpha Marka jih bung 10-na chang 6 apat hin vak sim hitiu. Himaleh, semtil a chun Pathen in numei le pasal in asem hi. Hijeh chun pasal in anu le apa nusia intin, aji atuk ding ahi. Amau chu taksa pumkhat hung hitan au. Tichun amau chu pani hitalouvin, taksa pumkhat hung hijo tan au. Hijeh a chun Pathen in ajop tah chu mihing in khen kit hen. Lalpan athu mal eisompi hen lang. Pathen ma konin pauchap hitiu. Lalpa, tu jingkah a hi la thisan a la tatsa kochom te ka um ding dan u nangin lei guanggal peh. Ka chate ka naoteu, Bilet Loma le S Martina te, Biakin honga kichenna program hun ser mang dingin mi jijat i lei puikhom u, ka hun teu lei patpi ta, la kiangin kipak thu ka hun gen u ahi. Ka program u hi Lalpa, ka pat u a kipat a top tianga buaina bangma umlouva, la pak la ka sak u le sel le sangna ka sep ding teu, la thucha ka ngaithak ding teu le ka program u item chom chom te hi la min loupina dinga mang jou thei dingin la khut hat a kikolsak in la panpina ka Lalpau doitak Jesu minin ka don u ahi. Amen. I program ding u, i kimat di dan u, program sheet a kihomna chu khatvei hung sulang katin. Tangval Bilet Loma Vaiphei, son of B Hennek Vaiphei le nungak S Martina Vaiphei, daughter of Ngampu Vaiphei, kichenna program amun S Munnom Kochum Biakin, ahun ni 29 January 2025, jinglam dak 11, Nilaini. Puitu Reverend Thianginlim Vaiphei, kichenna puitu la pawl, kochom la pawl um intin, pauchap pehna hi, jeh tah a hin Upa Ginkholin, bialtu upa akiti. I program a hi la pawl, kochom la pawl jo tah le fuina thucha um ding ahi, ti kha hei tin, jeh jo tah chule Pathen chawihoinan labu number 567 la sa hitin, tu jingkah a kichenna program benediction a eipel dingin Reverend Thanglianlal, New Lamka bialtu pastor, vakchel lok masa le hin u phan a. Ahile tu jingkah a hin B. Letloma le S. Martina te Pathen mina akichennau kipakpi le hetpi dinga lopi a hung taikhom kochom mi, anai a gamla umlou la bon u thokit, Lalpa Jesu Christa minin chibai buknan ka khut changlam kahung tung ahi. Chun, tu jingkah a hin B. Letloma le S. Martina te akichenna dingu hin alemlouna bangma aumpoi ti lekha nungak S. Martina loina Upling EOC kochom Shillong a kipat akimu. Chun B. Letloma aloina kochom S. Munnom Presbyterian kochom a le akichenna dingu hi alemlouna bangma aumpoi ti lekha kidong a. Jeh jeh a chun tuni hun a hin amau teni hi Pathen anga le kochom te anga kichensakna hunser mang ding ihiu. Ahile, mounu, moupa le apalai te eidinpi u le. Tuni hin la pani uvin kahil ahiu. Langlou dinga selguk bangma aumpoi, hetlou dinga ipguk le bangma aum ding poi. Lal Jesun ati, hun tom ni ahem, bang hun ahem le thil kiselgu jouse hung kilang thotho ding ahi jikin, jeh jeh a chun Pathen mina la kichenna dingu hin alemlouna aum chun nangmau kam ngeiya la pon dingu ahi. Tangval B. Letloma. Martina hi Pathen mina akichenna dingu hin alemlouna bangma aumpoi. Kei Martina Letloma hi Pathen mina akichenna dingu hin alemlouna bangma aumpoi. Ahile, alemlouna Pathen mina akichenna dingu hin bangma aumpoi ti chu iheta. Jeh bol a chun thu hung dong inge katin pasal. Nang B. Letloma Pathen minin kahung dong hi. J.S. Martina hi la ji taktak hi dingin Pathen dan thiangtho gol jel a neiyin anom ahem? Genthei um ahem? Hisel lai le hisel lou lai in le ama hepi a, ama a ding bepin kivop thiangthouvin la damsung sen la nei nadim? I, nei inge ka. Jeh bol a chun nang S. Martina Pathen minin kahung dong hi. J. B. Letloma hi la pasal taktak hi dingin Pathen dan thiangtho gol jel a neiyin anom ahem? Genthei um ahem? Hisel lai le hisel lou lai in le ama hepi a, ama a ding bepin kivop thiangthouvin la damsung sen la nei nadim? I, nei inge ka. La khut changlam u kitutu uva le. Pasal in ka nung ei jui in la. Kei Biletlawma hin. Kei Biletlawma hin. Nang S Martina hi. Nang S Martina hi. Ka ji taktak hi dingin. Ka ji taktak hi dingin. A nom in le. A nom in le. A haksa in le. A haksa in le. Genthei in ahem. Genthei in ahem. Nopsak in ahem. Nopsak in ahem. Hisel lai le. Hisel lai le. Hisel lou lai in le. Hisel lou lai in le. Thinan. Thinan. Ei khen masang se. Ei khen masang se. Hepi a. Hepi a. Enkol a. Enkol a. Na sep piak jing dingin. Na sep piak jing dingin. Tuni a kipat hin. Tuni a kipat hin. Pathian dan thiangtho. Pathian dan thiangtho. Dungjuiyin. Dungjuiyin. Ka hun nei tai. Ka hun nei tai. Ti. Ti. Ka hun hetsak hi. Ka hun hetsak hi. Zia gual a chun numei in ei jui a le. Kei S Martina hin. Kei S Martina hin. Nang Biletlawma hi. Nang Biletlawma hi. Ka pasal taktak hi dingin. Ka pasal taktak hi dingin. A nom in le. A nom in le. A haksa in le. A haksa in le. Genthei in ahem. Genthei in ahem. Nopsak in ahem. Nopsak in ahem. Hisel lai le. Hisel lai le. Hisel lou lai in le. Hisel lou lai in le. Thinan. Thinan. Ei khen masang se. Ei khen masang se. Hepi a. Hepi a. Enkol a. Enkol a. Na sep piak jing dingin. Na sep piak jing dingin. Tuni a kipat hin. Tuni a kipat hin. Pathian dan thiangtho. Pathian dan thiangtho. Dungjuiyin. Dungjuiyin. Ka hun nei tai. Ka hun nei tai. Ti. Ti. Ka hun hetsak hi. Ka hun hetsak hi. Kitha vale. Zia kutsabi hi among dei ahi gual a, la kilungsetna, la kihetna le among dei ahi gual a, Pa, Chapa, Lhagao Thiangtho in. Dungjuiyin ka hun nei tai, ti etsaknan le hetjingnan, zia khutsabi hi ka hun busak ahi. Tuhin, B Letlawma le S Martina te hin Pathian dan thiangtho gual jel a nupa hi dingin Pathian le kochuamte ma a thu tiamin akicheng tauva. Ziaziak a chun zia gam dan le Pathian dan thiangtho dungjuiyin nupa tak ahi tau ti ka puang ahi. Pathian in agop tak chu mihing in khen kihen. Pauchap ing ka. O Lalpa Pathian, lei le vana inkon tin chengte min putsan, zia ka unaute nupan chunga hin mal hung jol inla, athutiam gual u nupa kihepi thei tak, kilungset to tak, kumtuanga hinnate anei khom theina dingun, nangman panpi a malsom dingin, Lal Jesu minin ka hun dotpi kahi. Amen. Pa le Chapa le Lhagao Thiangtho chun humbit in hun malsom jing jeng hen la. Lalpa chun lainat in hung doisak jing hen la, kumtuang hinna neiya la umkhom jel theina dingun, lhagao lam maljolna le phatnan lamau puiyin hung jangvuk jing jing tahen. Amen. Kochomte chu hitiu le. Tuhin mounu le moupa le aloiten min jekna hung nei intin, moupa te je lam ahin, mounu te je lam ahin hung ding u le. Ding jing u ale. Khai le. Certificate pehdohna nei hitiuvin, mounu le moupa certificate simdoh hitiu. Tangphai Presbyterian Kochum, Presbyterian Church of India kichenna certificate. Mi jousen kichenna hi jao hen. Jeh hin B. Letloma Vaiphei, son of B. Hennek Vaiphei, S. Munnom kho le S. Martina Vaiphei, daughter of S. N. Vaiphei, Upleng Shillong, Meghalaya vengte hi Pathen Vaiphei Christian danin Pathen got gola damsung umkhom dingin kilungset to a, kithamon le kichoihoi to a, hisel lai le damlou hun a le kichom a, thiangtho le ginum taka kivop a, kienkol dingin akitem u. Ni 29 January 2025 hin S. Munnom Kochum a akicheng ui ti hetsak hi. Pathen in agopkhom tak chu mihing in khen kei hen. Kichensaktu min le signature a um a, registration number le date a um a. Anung lam a hin English in akijih a, jeh hi mounu le moupan hung la uva le. Ei chu peh u le. Pathen thu pangna la a ei sakdoh peh dingin Kochum la pawl hung peh diu le. Themtakin Pathen thu pahna laiyin, kochom la polten eihung sakdoh peh u achungun kipa thu igen u ahi. Pathen thu mun khat mun ni hung sim katin, saulou cha Pathen thu houlim vaisam hitiu. Peter lekhathot pakhatna bung 3 chang bul ahin, pasal le jite ti ahi. Jeh got ma chun nangu jite ho, la pasal teu thu thun umun. Tichun khenkhat in Pathen thu ginglou maleu, thugen hilouvin, la toidan un jou thei inlang. Loudan them a la toidan u chu hun mu ding ahiu. La kicheinau chu polam kicheina, samphek te, sanakhi te, sil le chen te hilouvin, lungthim sunglama mihing kiselgu, lungthim thunoi golna le nunnemna, ponsil sethei louva kicheina hijo hen. Jeh chu Pathen mitmu in alul mama ahi. Jeh got chun malai numei thiangtho Pathen gingte kha le apasal teu thunoi a umin akichei josek ui. Sarah khan Abraham chu Lalpa tin athu amang hi. Thilpha hi a theplauva la umlou ule Sarah chate hinlau. Pasalte ho, jeh got ma chun numei chu belkek vak jole hepina hinna gouchante ahiu hejing komin choihoi un. Tichun la pauchamna teu dalin umlou ding ahi. Lalpan athu mal eisompeh hen la. Pathen ma konin pauchap hitiu. Lalpa, ka Pathen, tu jingkah lama ka chate, ka naoteu, tangval B. Letloma le nungak S. Martina te biakin honga, la anga le kochomte anga kichenna thutem ahung gen tah u hi. Taksa le thagau lama le mipi ting takte ahitau. Hilale jotlut ngailouna gama, lenlut ngailouna gama, to ngailouna gamte toh a Christian inkonte hung din dinga ahung kisak tah nung u hin lungsettu ka Lal le ka Pathen nangin nupa kala fuina thucha tomcha houlim dingin ka kisa, ka muk thenglou, ka lungthim thenglou, ka leite thenglou hi la thagauvin nangin hal theng inla, ading uva thil poimo Lalpa pongdoh a, taksa le thagau lama le kisempi tin jongna Christian inkon deium tak ahung dindoh theina ding u, matchak poimo tak mai la thute pongdoh thei dingin la panpina kahung don ahi. Amau mai bep hilou kochom nu le pa, nungak tangval, u le nao taikhomtute a dinga le Lalpa malsomna loupi tak mai ahung hi theinan, nangin la sukmanga la thucha pong dingin Lalpa Jesu minin ka don u ahi. Amen. Ahile, igen tah golin, saulou cha Pathen thu ihoulimna ding u hin, Christian nupa hinkho hi ka lungthim a chun gennop hi ka hao mama jinga, ka gennop jouse gen leng, ngai le ngaichim hitin, bang ahile, tuni ho vang hi, ala gen sek u, nu pa masate hon. Hiti ni tak kho le, mounu moupa doisak a fuina thucha hoi tak tak kigen hi lengan, na khang a hi alut lou deu ni le ahi sek hi, ati uva, dik kasa khop mai a. Pastor kum bangja nem kahi jo nunga khan, ken le ji kanei a, senior tak kahi nunga ji nei kahi. Ka ji nei ni khan, bialtu pastor pa khan fuina thucha kha eigen kha, jini khan bang gen ahi kahe tapoi tu hi. Jiho gol chu thu agen u, ahoi ahoi jeng thei kha, tension kinei talun tin bang gen ahiu kihe thei sek lou ahi. Jani khan counseling dakkal khat vel kanei u, rehearsal nei toh counseling kanei nau poimo kasak te chiu chu dikhop tak a chu kagen uva ta. Atalua chu umpon tin, tunin le ji gol a chun Christian nupa hinkho igenna ding u hin, gennop atam khop mai a. I Bible chang simthakna khan numei mopuangna te kha lengan akijih a, Peter lekhathot bung 3-na chang bul a ivak simthakna pat khan. Chun pasal mopuangna le Christian inkon dinna hin aum kit a. Inkon nom tak hi din kinom chet intin, a building nop jeh a hi insung hi nom hi lai jang lou ahi. Assam type ahi mai lou le tham phaleng kikai mai mai a cheng, nom tak a sun le jan a mepok chop jing te khu lengan, nom tak a hinkho mang um ahi. Neocha vak gen ing ka, athi tauva, ka nu lian, ka pa lian te Saipum a khun ala cheng a. Ka teirol doh tiang a khan kum 40, 50 akichen nung u khan le khatvei lengan akigai, akinel kha pou ti chu. Amak mo, nupan, kina kha lou, kigai kha lou a um thei chu. Amau kha kahet masak pen ahi chu. Zia kol a chu bangte khosak u, ale biakin a kikhom khom jeng uvem. Tulai mite paodan le thagau mi mama jeng uvem iti le. Chuti biakin a tai tai le hiten kit lou. Pathen ni ho vel a chu vang kikhom sek sam. Chuti lou a chu biakin lam del tun tun jeng mi le hiten sam lou. Hilale. Gen a gen tho sanga a practical a anun a khan sulang un kahi. Etton tah kasa khop mai a. Tuni hun a hin, i naoteu, i chateu hile zia kol a chu Christian nupan phatah a hung hidoh theina ding u chun numei in mopohna insung a hin anei lian khop mai a. Pasal in le anei poi katina ahipoi. Keima experience a chu, numei hi nek le don hol a, tulai chu numeite le thiamnau asang ta, insung chom numei le tamtah kium ta ahi. Atangpi chun i chondan a patriarchy te ihiu a pasal thuneina le pasal in nek le don le ahol deu te ihi jeh u chun pasal hi nek le don hol a sum le pai hol a pot ahiuva. Zia chu nu hin insunga chate, naote, duttah a le enkol a, a pasal vaikon vaitun hi amopohna diu ahi. Chapangte school admission form vel a le, la pa bang sem, la nu bang sem ati le atamjo pi fill up dan sek u kha, i nu teu kha housewife iti sek u kha la mo. Zia kol tobang chu nute hi pasal jeng in leng an in i tun tak khu le i jite kha kihol sek ahi chu. I naopang kol a khoi la um em, khoi la um em tin kou loi loi lou le hin le khoi a che hi di o, khoi a vak lou ahi di o kiti sek in tin. Ala um louna i insung purpose hi ten lou a ala vak doh vang le i lungthim kha nok pai jeng ahi, se pai jeng ahi. Amak dan, pasal hi lunglian ten i tina, um di dan a, nute kha um lou le pasal hi kinok pai jeng ahi, i lungthim neo pai jeng thei ahi. Zia ziak a chun, insung a hin nute mopohna hi alen khop mai a. Zia kol a hin, khovel a nungak melhoi kiteldoh, India gam a Aishwarya Rai kha, apilna, athiamna, zia contest abol lai a, atahsa melpha ama gol gol kha tamtah aum a, tahsa melphatna khel hilou, apilna, athiamna te ho hile min a et u ahi ziak a chun, bang gol a numei ching ahi di o ti a etnauva, dotnauva khan, numei mopohna chungchang ahung dot u khan, zia gol a hin ala donhu a. Numeite mopohna chu zia gol a hin adonhu a. Zia gol a numeite mopohna chu apasal aja a, apasal asuklung oi ding. Chun, apasal achate duttah a etkol peh a, apasal duttah a enkol chu numeite mopohna ahi, ti ala donhu a chu. Zia gol a chu adangte kha le athiam pou tina hilou. Athil donhuna ziak a kha, ahoi tamtah lah a kha, pilna toh akikop ziak a chun. Tulai hi numeite, numei mopohna bang ahem ti le, kitin kikidong hen lai le. Zia gol a chu donhu lou tamtah kium thei ahi. Khovel thil abangna chu, i sakho dan, i chondan mong mong a le numei chun apasal adut di, apasal chate ahin peh di, apasal asuklung oi di. Achate kha leng an dut louvin, hile apasal kha, achate kha, aji khan muda ten in le hile, ama cha hile le, apasal khan alungsetna kha leng an tom thei mai thei ahi. Zia gol a chun, numei chingtah chun amopohna, apasal adut a, apasal aja, apasal asuklung oi ding ahi. Numei, tulai a numei nupa kinahna te hi akhen chu vang a purpose achom chom le hina. Atangpi a nupa kinah kiti a achanchin isui teu counseling a pastor ala kihi jeh a chun nupa counseling khat khat kei thiam lou te hi isui ahile, atang jopi a chu numei amopohna helou. Jeh a chu apasal lungoi louva nupa nala kinah hi tamtah katuak ahi. Jeh a chun mopohna hi hetthem angai khop mai a. Abraham Lincoln, America President pa chun nu poimo dan agenna chun, Pathen lau minu neite chu agenthei ngaipoi, achate, ati ahi, a insung agenthei ngaipoi. Pathen nei, Pathen kicha numei chun, jeh bol a chun a insung etkol ahile, achate le a insung le agenthei ngaipoi, ati chu. Biphainom bial a ka um lai a, nu pakhat chu achate a ding ahi, apasal a ding ahi, aguk ahi insung maicham asem sek a. Biakin le khel lou, pastor te le upa te le kou khel lou vin tin, a insung ahi ti Pathen ala bon a, maicham chu iti hi. Sum chu bangja them poi sek in tin, jeh a maicham chu Pathen ahouna ala koi te ho chu. Chuti chun achom bik in ama chun a insunga apasal achate umlou tah kole insunga paochapna la nei sek a chu lou. Jeh bol nu chu bangti achate a insung Pathen malsomna don da di kati ahi. Jeh bol a chun tulai nute ho hin i pasal le i chate umlou kal a insunga Pathen ala bon nute ho hi i um diam o? Tulai a nute ho vang chu chate pasal te umlou tah le, handset changkang deu deu te me ka koi tak tak hi ma mo, text jat jat jing, milim film bang bang hem ki en. I chate i pasal i insunga dinga paochap malak lak a. Jeh bol chu khovel changkan nan i Christian na hi ei nei, ei jou talu ahi. Tuni hun a hin Abraham Lincoln, America President pa gen bol a chu numei. Jeh bol a nu mantam tak i hi theina ding u chun i kingaito a poimo. Chun D.L. Moody chun, nuten achateu ahepi nau hi Pathen in migilou te ahepi na toh atekhin thei de o ati. Mo, Pathen in migilou ei hepi bol ahi, nute hin le chate hepi mama ati. Chate i hepi mama. Nute ho hin hepi mama. Khenkhat i ti lai in khenkhat in numei i dan thiang a kicheng a, achate apasal te nutsea jam le ki um kit sek nalai. Khatvei ka kichen masak pen pen chu dan thiang biakin hong chu ipu pindan a ka kigopsak te chu nao anei jo nungun ahung kikhen u. Ka lungthim anom anom lou jing kei, koma hetpi lou a. Hichu mi chu va kigen le he le ki um mai thei ahi, aveng abang le gen dang katin, tuin chu Mizoram a um u. Kum 6 kum 7 jo a kichen kit u, a kichen kit u kei het chu ka lung a oi khop mai. Pasal in le ji dang neilou, ajin le pasal dang neilou, a kichen kit u, tukhun nom takin akhosau ti ka he. Jeh a chun tuni hun a Pathen le kochom te anga i chateu, i naoteu, athutiem bol u Christian nupa ginum tak hi theina ding ahin, tuni hun a hin abik takin nupa kal a ginumna, numei in le apasal toh akal a ginumna, pasal in le aji toh kal a ginumna te ho hi nei apoimo khop mai. Ginum lou. Tulai vang chu i semtun le i chateu, i naoteu hi sepna ziakin khatin mun chom a hung sem intin, khatin mun chom a hung sem u. Lemchang a, i pasal sang a, i ji sang a melhoi jo deu, kamthiam jo deu, mo attractive jo deu abang em? Themna ihung toh chang uleh um pon kati thei poi. Ahung um chang a leng an, ginum tah a kala la a leng himaleh hin uleh, Pathen neitute a dinga chun, zia themnate ho lah a chu puk louna ding ahin, chate naote ho hi abik tah a ginum tah a Christian nupa hinna ahin, hinkho imat u hi poimo mama in kahe ahi. Abik tah in ginumna ivak genna a chun, sum le pai ahileh, Christian inkuan din ta nu le pate ho kal a hi ginumna hi apoimo khop mai. Sum le pai hi Pathen in alalgam nasepna sum le jol le gol tampi la kisem ding u, van a loman tamtah la neina ding u, tia Pathen in matcha ka eimatsak ahi. Sum le pai logel la hiuva. Sum le pai a te ho hileh, ginum tah a pasal hetlouva le numei in sum le pai mat lou ding, pasal jite hetlouva le pasal in sum le pai alamlou mat lou ding. Imat ding le insung poimona kihetsak a mat ding. Pa pakhat in achanu avaithangna chun, Boi, la pasal neina, la pasal le la nu le la pate, la tekte hetlouva, sum le pai ahem, nek le pon ahem, thil dang la hung choi, in lam a la hung choi lou ding ahi. La hung choi ahileh gucha hi ding ahi, ati chu. Ziaziak a chu tulai numei kua le kuma kagen chomna hilou. Alutna in chen lou chen siam sanga apasal neisate thak dukduk jing le numei kium ahi. Zia chu tulai a ginumna ahin inei lou ziak u, zia gual a chu numei khenkhat Christian inkuan din dinga kipante kium thei ahi ziak a chun, ziate ho pumpelna dinga chun pasal hetlouva, tekte hetlouva hi nung lama numei in le thil athak lou ding ahi. Apoimo ahileh pasal hetsak a, tekte hetsak a apoimo ahileh, zia gual a chu piak angai le piak kha selou ahi. Ziaziak a chu Pathen in pakhat le pakhat igop le pani ahi, selkop dan a chun. Tuni kichengte hi pakhat le pakhat igop le pakhat ahi thouva. Ziaziak a chun pakhat le pakhat igopte pakhat ahi tak jeh, pani hilou a pakhat ahi tak ziak a chun thil ibol himhim kha pakhat in ahet lou ahileh atheng lou um pai thei ahi. Nu le pan kal a kinaknate adih dih in sex chungchangte ho hi leng an, nu le pan, thingtang mite hi ilung ala neo vintin, pastor masaten le pulpit chunga hem counseling na ate hem ahi, sex thu nupa hinkho hi kigen ngam lou vintin. Ziaziak a chu igen ahileh, jamo thu, jamo gen, ajak ngal ahem kitina ho hi um intin, hilou ahi. Nu le pan chu Pathen in son le pak tamtah nei dinga eisem, eithupeh ahi ziakin, sex chungchang ahileh, zia tak a hin kagen nop, Pharaoh chanu Potiphar kha leng an, apasal in Josepha kha aji chunga tilou kha, anei anga jouse chunga thuneina kha ape. Ahin lapi chunga hi bangma la bol lou ding ahi. Apu jindoh kal a ajinu Potiphar khan a-it a-it mai mo. Pasal umlouna nana, atuitui ne, ataksa hoi ahoi jeng kha, tisa changna khan jou talun. Apasal umlou kal a kha le, mat tom go hamham, tulai pasal khenkhat kile, lemchang ne, ati jeng loi le kium mai thei ahi. Ama chu chutilou kapun, kapu bep hilou. Eisemtu Pathen ati khalou. Jeh jeh a chun ginum tah a sex te ho hi le mat theng ahi. Chun nu le pan hiselna hi le akibang poi. Hiselna akibat lou jeh a chu kihethem to tah a sex te ho hi le pasal in achan numei apeh a, numei in pasal achan ahung kipeh to nop lou tah uleh, nu le pan khenkhat chu ankuang phung ahem, insung a thil dang dang kha paomel a pakina akikhen um pai jeng ahi. Jeh jeh a chu ithei lou ding le ihisel louna te kigen a, jeh got a chu lung-oi tah a nupa in hinkho mat hi Pathen in adei ahi. Jeh jeh a chu Abraham te kha le, la son le la pak teu ho leng an, chunga ahsi jan noiya pionel jat a, la son le la pak teu le pung ding ti Pathen in ala gen ahi. Jeh te ho chu ngaito a tuni hun a hin thiangtho tah le fel tah a Christian inkon deium tah la hung ding u, mite etton thei la hung hi theina ding u hin, dan a kichenna Pathen in eigot peh na jeh, point pathumna, gil a ga malsomna cha le naote adon teu chule, Pathen deigol a etkol a sempi tin ati. Bang jeh a jeh got a chu Pathen in eisem. I gamsunga orphanage home um ngailou kha tuin tamtah aum ta, bang jeh a. Nu le pan kikhen a, ahilou le nu le pa, numei pasal kisukha, achateu lak lou, enkoltu ding neilou, orphanage home a kikoi atam atam ahi. Jeh thil te ho jouse ipumpel taina ding u chu nu le pan in gil a ga malsomna cha le te eipeh u ahile, anek adon, asil achen bep hilou. Sum le pai a education apeh bep hilou. Thagau lam a le Pathen thu, insunga, insung kikhomna a Pathen thu jil til. Mo, jeh chu, nute pate, nu le pan hin, Christian inkon, nu le pa sathiak kihilou. Insunga thempu, numei pasal kha kihi ahi. Ichate a dinga thempu, Bible, Leviticus ziak lama chun, insunga maicham chu amit lou ding ahi. Jeh maicham tikkuang jing ding chu nu le pate kihi ahi. Tuni monu mopa hin sum le pai bangjat nei le hinle lungkimna aumpoi. In le lou thupi taktak nei le hinle lungkimna aumpoi. Christian nupa hinkho limtah a mat theina dinga chun, lakal uva Christa alal pen, pasal in le Christa alungset pen, numei in le Christa alungset pen, adot a aji apasal ahi ngeingei ahile, Christian inkon nomtah, etton taktak ding theitu hung hi ding ahiu ahi. Jeh dinga chun Pathen in athu mal eisompi hen lang. Khaile tuhin pauchap pehna mang dingin bialtu upa, Upa Ginkholen ama hung pe tiu le. Pauchap hitiu le. O Lalpa, la got gol jel in tu jingkah a hin Loma le Martina in biakin hanga kochom te manga kichenna ahung nei tauva. Ka kipah u, amasan lamin loupi thengtho choi in lakin kipah thu ka gen u ahi. O Lalpa, tuni hun a kipat in nupa hinkho hung mang tou ta ding ahiuva. Taksa le thagau a hisel tak mai nupa ahiuva. Mite a dinga Lalpa etton tak le Lalpa mite a dinga sim thei hi dingin anupa hinkho nangman hung etjui peh din la panpina ka dotpi ka hi. Chule O Lalpa, la malsomna chapa chanu te in nangman deljui in lang. Chule la malsomna sum le pai le inchen louchen a te nangman deljui in lang. Jeh la malsomna te ho joujai jeh a chu nangma min loupi a choihoi u. Christian insung kon nom tak mai ahung sempi teng theina dingin, maljol a umpi dingin la panpina ka don ahi. Bangkim la thu hi din, ka Lalpau Jesu min in la panpina ka don jo ahi. Amen. Pathen chu hoinan, Labu number 567na, Semtu Pathen in lei dana, malaiya asem chu pasal changa um phal louvin, panpitu asempeh limin loppi hitiu. Mou le mou neipa chu khen lounan thimthu atiam ui. Nangin mal hun jolin, khong khatin Pathen chu hoinan, jeh la hi saitin, isak jo tak le Reverend Thanglianlal in benediction in eipelin tin, mipite kichu hitin, moute, moupate hung potin tin apalaite toh. Jeh biakin kotbul a khun ala dingin tin, usher ten pot ding eiti dan danin pot hitin, chibai ibuk suk theina dingin, jeh gola chu ihun u mang ding ahiu. Pathen chu hoinan sai tiu le. Malaiya asem chu pasal changa um phal louvin, panpitu asempeh limin loppi hitiu. Mou le mou neipa chu khen louna thimthu atiam ui. Nangin mal hun jolin, lungngai le buina atuk un. Nangin thokpi jel in, achungun nigul in vak in, maljolnan vuk jing in, limin loppi hitiu. Mou le mou neipa chu khen louna thimthu atiam ui. Nangin mal hun jolin, lamin sal in thu atiam tau. Nangin hetpi inla, khen louna kut asui u hi. Hepi khauvin jom in, limin loppi hitiu. Mou le mou neipa chu khen louna thimthu atiam ui. Nangin mal hun jolin. Chengpina le malsomna um tak mai chu, kicheng thahte chung le kouchengte chunga hin, One, two, three, four. Oh, yeah. The better, the worse, the in-betweens, baby. I'm gonna give you my everything from now on. Won't have to walk this road alone. Oh, my yesterdays and my tomorrows, all my laughter and my sorrow. Yeah, your heart is the only one I know. Oh, till the stars fall out of the sky and the rivers, they all run dry. Baby, you're my only one. Till the silver that runs through our hair, don't you know that I'll always be there? Baby, I swear, till my days on this earth are done, you're the only one. Oh, oh, oh. With every heartbeat in my chest, I will try to bring happiness, be your strength whenever you get weak. And even the times when they get rough, baby, I will pick you up, give you all the loving that you need. Till the stars fall out of the sky and the rivers, they all run dry. Baby, you're my only one. Till the silver that runs through our hair, don't you know that I'll always be there? Baby, I swear, till my days on this earth are done, you're the only one. You're the only one I ever wanna hold. You're the only one who knows how to speak to my soul. Till the stars fall out of the sky and the rivers, they all run dry. Baby, you're my only one. Till the silver that runs through our hair, don't you know that I'll always be there? Baby, I swear, till my days on this earth are done, even though we've just only begun, you're the only one. Oh, oh, oh. You're the only one. Alemchan dan in, usher te kha hung ngaikom in, chutna alemchan dan in arrangement bol to jel mai ding un, bang man si hitiuvin, chule thingpi don jou te ho kha alut thei chan hung lut in la tiuvin, adon nai lou te khan le hung don jel in la tiuvin. Hiti bol a kha, program hi mang to mai ding in kisa hitiuvin. Amasapen in, reception program khatvei ponlatna hung nei ing katin. Jophat le program hi abana che ding kisa hitin. Chule, reception program imat sunga, thilpeh pe nom i um kha kahile, ei kihetsak leu chun u, hun lemchang dungjui a ken, hun hung pe jel ding kahi ti kha, kava ponkhom hintin, reception program amun S Munnom Sunday School Hall a hon ding ahile, bikin program pel ti ahi mai a, tu hi ahi mai a, puitu hile, Upa Ginkholen, Bial Upa, keima kahi, hun hongtu ding, Upa Lamkhohao hintin, lamtuna thu hi Pu B Hennek Vaiphei kipat ngaitha ding ahi. Chule lasap khomna hi Christian Labu number 545. Jekha dan le la puituten ana holdoh in tiuvin, jeh la kha sa hitin isak jou le, hun hong um ding ahi. Jeh hun hong ahi, amasapen in kochung te hun pe masa hitin, jeh jou phat chule, tolsung KNP le KKP hung kijom intin, jeh jou phat chule, bial KNP le KKP hung kijom in tiuvin. Jeh jou chule, loma, loite aum a. Jeh bana chun Pamang Gangpimual a pat aum a, chule chanute, hiti kha hung kijom ding ahi. Chule, thilpeh pe nom adang um nalai ahile le, kiheto jel ding ihiu ti chu kavah pon log intin. Jeh jou phat chule special number nungak Daisy kipat intin. Chule in neite hun Pu B Thinmang Vaiphei kipat a um intin. Chule special number Tangval Nikmuansang intin. Chule pute hun Pu Ginneilun a kipat a pute hun um intin. Chule kipa thugenna hi Pu Khaiminthang Bepa intin. Chule hun khangna le ankong pauchap hi Upa Lamtinlun hiding ahi. Hichu ihun man ding dan ahi. An hi catering system hiding ahi. Chule, i program hi dak 3 teng vel ahile dak 3 vel a kipat khu catering chu hithei ding in gingcha phot mai hitiuvin, hiti ti chun ngaito hitin. Jeh chu i program tangpi kavah pon log, i che ding dan kavah gen log thei ahi. Tuhin jeh reception program chu pan ding ihina toh kitonin, hun hongtu ding, pauchaptu ding, Upa Lamkhohao, ahun mang dingin ikou ahi. Pathen man kunin pauchapna nei hite. Lungsetna le jangaina dim ka Pau ka Pathen u. Nachaten dinglou kom kom kadotna mol takte leilo tima. Hun phatah te nangman neipe, kikhutseina program te ho, biakin a pat hung mang jouvin tu hi reception program te hung man kit thei ta dinga. Hun pha ding simpeh jeh in kipah mama in, amasan na kiang kipah thu kahung gen u ahi. Tuhin Lalpa program chom chom te kahung nei u. Thugen du ding te hita hin la lasa ding tu, la pang la lasa ding tu te hon le Lalpa. Nangma min loupina dinga gen doh a, sa doh thei dingin le, agen ding tute le, la pang la sa tute le, la khut in kahung lan kit ahi. Kahina uva Lalpa nangma min loupina dinga jou thei dingin, eisuboi thei ding chom chom te lakah eiven dingin, la khut a hung kikolsak in ka Lalpau Jesu min in jou jouse chu la kiang kahung lhun ahi. Amen. Kipa um a. Hun hongna, hun hongtu in hun honna pauchapna thamon um tah mai nei jou peh a, achungin kipa thu i vah gen a. Tuhin, i lamtuna thu, Pu B Hennek Vaiphei, ama kipat in lamtuna thu ngaithai tiu le, ama hun mang ding i kou ahi. Ahile, kipa ka um a. Tuni hun a. Program mang thei ding, program te suhpeh thei dinga Pathen in ima pui. Khosung le sung le kochung te, kho jouse le Pathen in ima pui jeh a program ho, hile sempeh thei ding le gonpeh thei dinga Pathen in ima pui a, jeh program mang dinga hin nai le gamla a sat le thang a u le nao, dei chom dei tah le ngai tah a kichil te ho, hung khom te ho jouse kha, kom jouse hi leng chibai kipe soh jou lou. Lai jeh un, amasan Pathen loupina toh thu komin leng un chibai kahin buk ahi. Chun tuni hun a hin jeh gol program te mang thei dinga, dan a kavah gen ji tapou, mang thei dinga Pathen in hun le phat phatah mai te i gonpeh a. Amasapen in jana i vak gen, ka vak kan tah jikin ka vak nung lah kit a. Jeh hun pha le phat pha ipetu chu Pathen chu loupina le chawihoina ipe ahi. Thu hung gen sao pong katin, thugen lam hi bol thei bek lou kahi, bol thei lou kahi jikin. Tuni kikhom te ka vak hetsah nop chu ahile, tuni kikhom te va jouse hi, tuni hun program a hin an neh khomna dan a, Pu conductor in ahin pon tah golin, catering te lam a patsa demand kibol ahi jikin, koima an nelou a, ei nusia um louvin, ache mang um louvin, an ne chet le, tui le tam le don khom chet dingin, lei ngaina nau avelin kan don a, koima an nelou a che um louvin, sap le thang a taijak louvin, i program kichai le, an ne ngai hin panpi chet dingin le, la lungsetna le, le pi nau kan don kit ahi, ama bou chu amun le, amol te ho hin, ei jil lou jikin, sum nau, na te ho le, hahsa thim, del dol a. Chule ani na mun di hile, nan sap lam, kai mun lam chi di hi. Hichun program kichai le, hile mun kijo tau hitin, ani khom che di tiu, ti hile, avelin kon chil kit a. An nelou a che te vang chu, ei lungset lou hilou ti hi kan gen nom a. Ani ne che doi le, chu ka kipana sang in tin, hichan chu keima hung gen thei le, kan gen chu hi hen la. Ka gen tin lou le, ka ting lou am le. Bechapan, ka bechapan. In gen pi kit mai la. Chan chu hi o. Kipa um a, in neitu, Pu B Hennek Vaiphei, akipat in lamtuna thucha i ngaitha, chule catering kha jitak mun hilou ding, Sunday School campus hilou ding, in lam, sak lam, bill number 2, in lam hi ding ahi ti kha i vak hechen ta. Akichen tokin ngai tin, kipa um khom mai a, tuhin maban in, che din kisai tin, lasak khomna, Pathen chawihoi khomna hun mang din kisai tin, Christian Labu number 545 na kha i bon un, Pathen loupina dingin ding hitin, Pathen chawihoi khom hitiu le. Ka bangkim chungun alang. Na thu lou chun ka hin nau hi. Ka nei jouse toh beina. Ka hun pagui, ka hun pagui. La hepina ka mu hi. La hepina ka mu hi. La hatna ging jing komi. La hatna ging jing komi. I program abanin che dingin kisai tin, hunong ahin kochom te hung masapen in tiuvin, kochom secretary Upa Malsomlal chil masapen hitin, jejou phat chule tolsung KNP chule tolsung KKP intin, jejou chule bial KNP le bial KKP hung kijom in tiuvin. Jejou phat chule KKP Hilltown kochom a pat a kou ding ahi. Jeh jou phat chule abana che hitin, hun donte kha abana hung kalhel suk jel ding kahi ti kha kavak hetlok masak ahi. Tuhin, amasapen dingin kochom secretary Upa Malsomlal ahung pe diu le. Kipa um a, tuni hun mantam tah, hun hoi Lalpan eipe, kichenna te ho hi mi tamtah in ala mat thei lou u. Mi tamtah in biakin hung a ji nei hi ala jo lou u, ala mu thei lou u. Himaleh Lalpan tuni tah, tu sun hun a tangval Letloma le nungah S Martina te kichenna hun hoi eipe. Jeh got a kichenna ngaikhok thei dinga ahung umna jeh un kochom ten kakipahpi tah jeh u ahi ti kavak sulang masa. Amau hi tangval Letloma te hi kochom a ahung lutna hi sot nailou ahi jeh in achanchin te ho, akinah dan te ho hi tamtah sut thei lou ding ahi. Ahinla, kochom in, kochom committee in thupukna ala kinei kum top ahin, kum thak a kimatchah ding dan hi vaihomna ala kinei sek a. Jeh dungjuia chun setni phatni a dinga ala kithupuk kichenna, biakin hung a ji le pasal neite dangka 6000 peh dinga thupukna ala kinei a. Jeh dungjuia chun, jeh chu pehdohna hung nei ing katin, jeh chu kochom te kahon u himai ding ahi. Tuhin dangka 6000 kochom te thupukna gol in, tangval Letloma aman hung la thei. Tuensang KNP. Hun hoi hun pha eipetu Pa Pathen chunga kipa thu kagen masa. Tuni hin kipa um mama jeng a, tangval B Letloma, Pathen dan thiangtho copy aneina chunga hin, keima S Munnom KNP te hin le kakipapi mama uva. Jeh kakipapi ni, sangnan thilpeh neocha kape nom u. Member te kha um thei sese um un lang, lim le kakilahpi u sese uva. Hichun thilpeh hung choi un lang, lim hung kilahpi ing katin u. Lim kakilah jou tah le chu kahung chaina ding hung hi jeng ding ahi. Member te, KNP member te um thei sese hung un lang. Sum jat kha, vak gen di, kahem ila vak gen kei a sum jat kha, ahile, 5000 ahi e. Bana Branch KKP. Pagom a tuni kei le S Munnom Branch KKP secretary ding kahi. Khanglai kumbul vaihomna in, khanglai member sunga biakin hung a ji le pasal nei te kipapina in cheng 3000 thilpeh kapeh ding ti le mana kisa. Jeh dungjuia chun tuni hin tangval B Loma, ama hi KKP khanglai member S Munnom ahi. Tuni hun a biakin hung a ji aneina chunga hin, khanglai chaipi ten kakipapi uva, etton tah ahi ti kha kagen doh nom a. Hichu hina in, maban le Pathen in amau pui hen lang, malsom jing hen ti chu kadoisaknau kavak lat hin tin. Tu ji thilpeh hung peng katin kahung chaina hin amen. Bial KNP te. S Munnom, Pastor Bial KNP. Kipa um mama jing a. Lalpan hun kilom tak mai. Buaina kongkal a te tuni a biakin hong a ji nei thei dinga tangval lom a ama puina chunga Lalpa chu loupina i vah pe masa. Tuni hin tahsa kongin vangsetna thil tampi gam le gou buaina jeh himaleh, kei a dingin ka personal in kholui lam te ho le melmu tamtah kamu. Alangkhat in ka ngaito le lunglel le um kasa. Tuni tangval lom a biakin hong a ji neina ahin keimau S Munnom KNP te hin ka kipahpi mama uva. Ajeh chu bial, khosung kiti ho hin koi tapou le neinom le le biakin hon hi haksa. Mi jousen abol theilou tuni a i chapa pau Eivin, biakin hong a ji hung neina ahin bial KNP nute jousen ka kipahpiu ti etsakna in dangka 2000 hi hung pe ding kahiu ti chu ka vah gen thei hin tin. Tuni bial a member te hung thei jouse, hung theilou ma akhoh poi. Ajeh chu ka vah gen sang nom a. Bial hi sumtuh bial, bial chom kikhen ahi jeh hin tuni hi bial lamte hi atamjo hung theilou hiu ti chu vah gen lat hin tin, keima mimal in hung peng katin, ka pek jo le ka hun chaina kingal ding ahi. Bial KKP te. Kipa um a, tuni hun a Pathen in damna hung pe, ti gual a hun hoi mu thei dinga eipui khop jeh in amasan Pathen kiang kipa thu i vah gen hin tin, tuni hun a hi tangval bial lom a hi S Munnom Branch a pat KKP member khat ahina dungjuiyin, Bial KKP Conference thum veina, kum 2023, thupukna a kichepi jing a jeh hi, Bial S Munnom Pastor Bial sunga khanglai member pu tobang, biakin hong a ji le pasal nei um ahi chun, thilpek pek ding kiti hi, jeh chu pekdohna nei katin, ajo le, jeh chu kei hun chaina hi mai ding e. Jeh masanga chun athu kijih hung sim thang kei a. Tangphai Presbyterian Church, Presbyterian Church of India, Christian Khanglai Pawl, Presbyterian Youth Fellowship, S Munnom Pastor Bial, kipakpina thilpek, Tangval Bial Letloma Vaiphei le Nungak Martina Vaiphei, Pathen le kochomte hetpina kichenna thengtho la nei thei u hi kahung kipakpi takjet uve. Mabana le Christian insung nomtah hung semdoh dingin kadoisaknau kahung lan uve. Pathen in ajopkhom tah chu mihing in khen kit hen. Mathai bung 19 chang 6. Tangval Dongminlun, Secretary, Upa Lalminlun, Leader. Abana, KKP Hill Town. Hill Town KKP te minin mo neipa le mo te chibai kahung buk masa. KKP hilouvin kochom pa pol ti hi, ti khat ti lam um khak lou jeh in puitute in hetkhel hi lou dingin kagingcha uva. Hitah a hin biakin khat in loikhom hilou ma le hin tu masanga Hill Town Presbyterian kochom a anu apa, a u te ho toh la kiloikhom hinan, KPP min a kithum khom jing. Atui asa soh khom a kihinan, tuni hun a hin uop kahi jo uva. Tuhin tamlou cha, kahung u loi te khan hung hen lang, thilpek neocha khat kahung choi u ji chung peng kati u, kakipahpi vetsahna ji chu kahung jo nau hi ngal ding ahi. Kipah um a, hun hong a thilpeh pehna, kochuam lamkai teng chu ahi phot ta, hiting a chu thilpeh pehna hun hong kha, hiting a chu hun sap phot hitin, abana special number ngai thei tin, jole hun mang ding tute kha abana hung kou kit ding kahi. Hiting a chun kisai tin, tuhin special number nungak Daisy, ama pakna la sa dingin, ama hun mang dingin i kou e. Kipak um a, amasapen in tuni hun hoi le hun pha eimusaktu Pa Pathen kiangin kipak thu i vah gen masa hen la. Tuni hun hi ka hunte ka panmunte bang hi lu thei talou ding dinmun in ka um lai in, Pathen lemgotna le hotute doisakna jal in ka panmunte lu thei in ka hung um jeh in le, amau chungin le Pathen chungin kipak thu ka vah gen kit ahi. Tuni la ka hung sak ding chu hile, Alai a Jesu ti ahi. Alai hi neokhat vah gen sau leng, tuni a kicheng thak kei ding a chu ka pi le ka pu ahiuva. Amau te gel a ding ahi, Alai a Jesu ti hi Christian sungkun hung sem ding ahi nauva, nupa thak ahung hina ding u hin ji hi a motto in mang u hen la, ti doisakna ka vah la ni hen la. A second verse hi khatvei hung sim thang katin. Gam le in loupi, sum le pai site, lei loupina te, i kal a limna eipetu ahipoi. Jesu alai a um tahen, ti ahi. Jeh a chun, amau te gel le, nupa hin khuthak amat nau le Christian sungkun sem ding u hi nau ahin, malsomna tuntu hi dingin ka doisakna sangpen ka la ni hi. hoitah mai ngaitha, chungin kipak thu i vak gen a. Thilpek pekna hun hong jom dingin kisa hitiuvin, zia dinga chu ahung kithasuk dingin, lom a loite khatna hintin, panina in Pamang Gangpimol a kipat hintin, chule pathumna in chanute hung hintin, chule palina a sopite, amau si kha, aban banin ahung kitha mai leu ti kha, ka vak hetsak intin, amasapen a, hun masa hung mang dingin lom a loite akiti amau i kou e. Kipa umin, Pathen in damna eipeuvin tunin, keiho hi, lom a loi ho kahiuvin, class 10 ana pekhom kahiuvin, 2006 a chu grade 1 a ana kaikhom kahiuvin, tunin kaloipau, hitabanga, kichenna kin theng ho aman theina keiho jong kahung uvin, loi ho hung uvin tin, keihon jong kipana a, melchihna dinga pe thei u khat peuvin katiuvin, chuchu keiho phat jong kichaina hitante. Tusun hun ahin. Kei hin i pao in tho lou ding ahi, rang kipao chauh kan khop ding. Tunia ka chapa pao lom a, ji neina jal in, u le nao, pi le pu, insak inthang, kho le veng tampi nang khom a, na chunga kipak thu ka vak gen ahi. Hun sa vak mang pong ka tin ken leng in. Kei hi helou tampi um ding ahi jeh un, jeh tak in neipa U Hennep hi ka upa u ahi, ti hi nei vak hetpi ding ka dei a. Aphunga ka upa penpen chu ama hi ahi. Kei ka ile Gangpimol a ka cheng a ka min hi Pa Tinmang ahi. Hichu ka vak gen lha thei lang. Thilbang a keu nupa nin reng en lom ate nupa ni ka kipah hi ti meichap sangin, thilpeh neocha ka pe nom jeh un, hun kan don jo, conductor nun nei pe jeh in le, conductor pa chun kipak thu ka vak gen ahi. Loinu hung in tin, thilpeh neocha vak pe ka tin un chu ka hun jo nau nei ding ahi. Tuni hun hoi le hun pha hun man tamtah mai eipe i Pau Pathen kiangin kipa thu i gen u ahi. Chule hun bichil kal in conductor in hun eipeh jeh in le ama kiangin kipa thu i gen u ahi. Tuni hun a hin kipa um kasa mama jing a. Nidang thil kha ngaito le hen i mitlhi lona tamtah a um hi. Hijeng tama le tuni hun a ka naopa Loman Biakin kot hong a ji neina aneina hin, in le lou te ho, gam le gong taisan tama le hin, u le nao, kochom te, ei lainat tu ding le ei kipahpi tu ding, mi ji zouzai hi ka nei jeh un, la chung un kipah thu ka hun gen a. Chule aban ban in chibai hung buk jou lou ka hi jeh un, insung lam a pat chanu te min in la leng un chibai ka hun buk ahi e. Tuni hun hin kipa um kasa mama jing u, ka nao hi, ji hol le thiam kasa. Kipa um kasa mama jing a biakin kot hong a ji avak neina ahin. I khosung i kho hausa hitale, kochom hitale, khotang a mipi te hitale, insung a nu le pa, pi le pu, tu le cha te avak choi hoi hi ka ngaito in, thupi kasa, ji gol lungthim hung potu, ka nao Loma chungin le kipa thu ka vak gen ahi. Amasapen in loupina le chawihoina ka vah pe ahi e. Tuni hun a Pathen thupeh, Pathen thutem sudip theitu ka sopi, pu le cha, chanu, u le nao, sopi sanggam, hun hah le hun phalou in eihup jing lai a le, damna pha pe Pathen in, Pathen thupeh hi asudik a, ka kipah mama a, genthei lou um um, kei ani ek pen hileng le, bulin a um, chanu bangja cheng ahem in, ipahna thilpeh pe dinga kahung kigong gal u. Tuhin bulin a um chanute hu nang, mo le isopiu chu chibai le bol hitiuvin, din le kilapi tiuvin hung tauvo le. Tuni hin hun kipah um tah mai nikho chu ahi. Hijeh chun tuni hin Lawman biakin kotte hung hungin, dan thengtho in kigopna hung nei le, kei le ka kipahpi mama jengin, hijeh chun kanu khang in tin, tuhin pon khuna nei leng kate tuhin, tuhin kanu kha hung ding doh le, phan e. Tuni hin ka sopi pauvin biakin kot honga ji aneina hin keu chanute kha ka umna lai u hilele, insung lamte khan ngah la talou da ei vak ma khel u hilele asepu, chanute hi kitam deu hi di hi, akihetok toh kihetok lou toh mun chom chom in akium a, tu hile keu hi apathumna katao, group pathumna kahiuva. Keu hi kahiu le, khosung le vak lou jeng le hinailou, aning ahala vak umkhom, akimakona vak kihetok in tahin kisikhom in, sopipan kopi aneina hin kipahpi mama uva, jeh a chun keimau, a u te ho, ani te ho, hung taikhom tute hon, kipah man in, thilpeh bel khat kape nom u, jeh a hung choi un la, mi kani teu ka u teu na hung bol tau kha keu le hung bol kit ding kahiuva, chibai bukna le lim kilakna le hung mang kit ding katin u, jeh chu kahung kichai nau hitahen. Mu le. Jeh hin bel ahile kavak ta khel khel nau hi. Ahun le aphat geldoh jing na dingin relief muna umte, bi chanute kavak ti khel khel u hi e. Dan a eihung hetsak a, asopite kiti kha le, dan a hung te kha hitan nau mo. Asopi hung kiti te kha. Ajou hitan nau mo. Asopite um nalai mo. Asopiten hung jom u le tun. Asopite tile, atam ahile, ngan tuni hin, ka naote, inu lam a kipatsah sopite kahiuva, Sonkimte ahiuva, kei u kahiuva. Tuhin ka naote ho se kha umna chet un hung un lang, hun sot louna dingin i thilpeh diu chu vak pedoh hitiu. Thilpeh pen lang. I kin no ta. Kin le va kilak ding kati ve. Akipah um a. Hun donte, thilpeh pe nom le hun donte kha ji teng a chu khatvei bang tin chol phot hitin. I program pangai a khatvei ji tin jole, hung kou kit ding kahi o. Akipah um a, dan a kha, asopite kha kahe sul thim vang a, ahung ki continue ji ko kha mo. Aumdan kha, B chanute kha, IDP le IDP lou kha hung kikhen khau. B chanu. Nal kasa talou, B chanute hung kikhen ji kha kala hethem deu poi kha, kihethem hitiu. Asopite kha kahe min vang a, kingaithem hitin. Tuhin abana i program pangai a che din kisai tin, in neite hun. Tuni hun a, kanao, B Letloma, dan thenga ji neina chunga, in kipahpi a hung taikhom tute ho jouse, nabonun chibai kahung buk ahi. Tuni hun kibilchot tak mai, hijeng male, nute, pate, pite, pute ho, ute ho, naote ho, hung taikhom sau sau vo. Nung pehna chungun, avel kipah thu kahung gen kit ahi. Keima insung chanchin hi tomchan kava gen nom a. Keima insung hi kahung kipatna hile keima hile, Lamka lama, Tuining lama, Dumlen kho phak ma, Bipa mol a khun kahung kipan u. Bipa mol patsa in Lamka Bijang Vaiphei veng a khun kapute bel in kum khat kum ni vel ka um u. Ji Bijang Vaiphei veng a patsa chun Vaiphei veng khosak lama Buite veng a chun in mun cho in, jia chun in kasa uva, kacheng u. Ahile in kasak jo chomkhat jouvin, i nam sungin boina ahung um a. Ji boina ho jeh a chun, kapute khosahna mama, K. Saronphai khu va bel in jia chun kava jam lut u, kava cheng tauva. Tu chan a khan hung cheng kahi uva, boina ziakin, Meitei gal ziakin kahung jam kit u, ji lam a hin kahung um kit tau ahi. Keima insung chanchin hi keima unau sopi mi pagup kahi uva, numei pali, pasal pani ahi. Pasal pani laka hin kei hi alen jo kahi, kanao Loma hi aneo jo, kei noi a chet ahi. Ama noi a hin numei khat aum nalai a, tuni ama hi ahung thei poi. Tuni hung ding dan a, asopite laka khan ka u te, kei chunga hin mi pathum aum a, amaute se kha ahung ding tau ahi. Loma chanchin hi igen tak ahile, kapute hi genkhak theilou in ahung um a, ajeh chu, ji teng atunna hile, kapute jal ahi, kati nom e. Khosung boina le chi le nam kal hahsatna ti ho ziak a hin, program ti ho ziak a la, zia tak a hin mun a hin akimang thut mai a. Khovel nam kal boi da helang, khosung a hin nom tak mai a, duthusam gol tak mai a hin mat hi akinom a. Ile zia tak a hin ahung gal jam le mithak liklek le kochom le khosung a dang le mithak akihi ziak a hin melhet atam naipon, kinel tah a iloi ipai te, kochuam sung le nu le pa te a dinga hin le kinel tah tah ti hi um thei nailou jeh a hin program te ho bang hile, bang he lungmin lou tah mai a hin um jeng male, nangma le hung taikhomna jal u hin lolhing tah a mang thei ahiu ti hi kava gen kit nom ahi. Loma chanchin a hin themdoi a, Kamaching themdoi a khun class 8 teng khu asim a. Class 8 asim lai tah a hin ama hi lhakhat pi in bang he a school a khan bang boina jeh a ham a khan school kai ahung thabei a, school hung kai nom louvin, in lam in ahung pot a. Bul dinga um ahi, themdoi a khan. Ana school kai nom louva hung um phat a khan, kanu hi alunggim mama mai a. Kei kiang a hin, boi le nao hi them inla, school kai aban ajom theina dingin them in, eiti hapin eigen a. Hile ama hi anom himhim poi, ahung kimatset go. Himaleh Pathen panpina, Pathen in kanu lungthim le kapu lungthim te ho mangcha in, kanu khan abang hile, lapu te Lamka lam a um te hi vagen hitin ama kiang a hin aum thei dingin vagen mai ka ati. Kanu hin kapu kiang a hin, kapu Ginlun, tuni hin um thei le, lang ok chu lungset tah a eiva dingpi le phan e. Kanu nao ahi, kanu sopi, kanu nao ahi. Ama, kanu hin ama kiang a hin, kapu kiang hin ava gen a. Ahile, abang in ama le hung sol tauvin la ati. Vaiphei veng a khun kanao Loma hi va puiyin ava koi u. Ahinla kapu hin admission hun le hitalou, half yearly exam bol ding kon lai tah ma hi. Ahile jeh kapu hin aloi apai te a phone a adong a. Greenwood Academy Bijang a khun aloi te khat apang a, oja teacher in ama kiang a chun agen a. Ama chun le ahithei lou ding thu chu agen thou ahile le kapu aloi te ahina jal a khan, admission chu abolpeh hamham u. Mi exam ding kon lai tah, half yearly exam ding kon lai tah a haksa tah mai a kapu panhatna jal in Loma hi school kai lou ding, mi suk lou ding um lai chu kapu hatna jal in admission ava bol thei a. Class 10 teng Greenwood Academy khan ahung jou a. Greenwood pasa chun kapu te na hin kum khat aum a, kum khat aum jou khan Greenwood Academy khan hostel in kum ni aum a, hiche chun class 10 ahung jou a. Class 11, 12 BA ho kha Imphal lam in ahung jou a. Jou jouse jal hi kapu te eikithopi jal le Pathen lungthim te mangcha, kanao le Loma mi hiding lou ding lai, ji teng a bank manager teng a hung tung thei ji kanao hi kapu te jal ahi, le Pathen eipanpina jal ahi kati lou thei lou ahi. Jilou chun, BA ahung jou khan Guwahati lam in sepna hol in aum a. Imphal a khan le ahol thou hile le, sepna holna kha a comfortable lou jeh khan tuition hol le la akinom sak a. Jeh chun kanu kapa ten Guwahati lam a Pa Kap te, kapa, Pa Lengkap te kiang va bel in, ama kiang in le hun chomkhat ava um a, jeh pasa chun sepna te oi hung kimu to ahi. Jeh chan chu keima insung chanchin tomcha kava gen thei chu chan chu hin tin. Jeh na chung chon a chun kipa thilpeh tomcha kipa nu chunga Pathen le kava pe nom u. Amasapen in tunia kin thempu eipanpi Reverend Thingginlim, ama hi kipa thilpeh kin ko ei kampi nom ahi, ama hi. Insung miten pon khan choi peh un la. Ama jou ahile S Munnom Haosapu, Pu Khatkhotong. S Munnom Haosapu. Am thei ding ahile. Haosapi am thei e. S Munnom Haosapi. Achapa aum e le. S Munnom Haosapu hung te. Chun, Kochom lama, Kochom te, Kochom secretary, hun ko katin ama hun, thilpeh ka pe nom ahi. Khao, khao. Tuhin, KNP te khat penpen ko, KNP secretary, in pil phan e, S Munnom, KNP secretary. Amau hi avan sangin asum lam in doijo nam kati, asum lam in kahung pe kahi, manna tampi le nei ka kinem ai. Ajo a KKP S Munnom, KKP Tuhin pute lama hin le thilpeh ka pe nom u, ka pute hile mi tamlou chu ahiuva. Amau hile thilpeh hung pe katiuvin. Amasapen in ka pu Ginlun, Pu Asarpa hung pe phan le. Ajo a ka pu Jamthang. Ajo a ka pu Song, ka pu Song. Ka pu Lente si, ka pute hi unau pathum ahiuva, amau cheng chu, ai ka pu Tekte hin abon a hin, ei dampi tapouva. Tuhin ka pu Neote si, ka hung pe kit u tu, amau chu hile, amasapen in, Ka pu Leng. Ka pu Leng hi ahung thei poi, hilele ka pi Lengkim. Hung kilo phan ti. Ka pa Haolen. Chun ka pu Neihao. Ka pu Khailal. Khat chu hile ka pu Minhao ahi. Hiche cheng chu ka pute, a lente le a neote. Tintin kahung khen a. Tun atopna pen a hin kanao Loma aminsat, ama minsat pu hi chu abei ta, tuhin adam nalai kapi a um, api a um a, kapi a dingin le thilpi Loman ape u ta. Chu kapi te hi chu ahung thei pu, ama hi ala thei thei hung leu pha me. Loma, Loma. Aminsatpi, adam nalai a, aminsatpi hi chu na dingin thilpi ape u tai. Jeh chan chu keima in kahung gen thei sun chun, kahung bol thei sun chun chu hin, tin kagen khel te ama chu lungset tah in kingaidam hitiu chan chu hin, kipa. Kipa um a. Innei lama u pen, alen pen, B Thenmang, Vaiphei in hun amang jou ta. Kipa um khop mai, tuin mabana che din kisai tiuvin. Dana hun don kha mi pani ini nalai a. Thilpeh pe nom ahem, thugen nom nei ahem hiding ahi. Amau tegel kha kijomsak ding ahi. Jeh chu amau hun ajo phat ule special number lama lut din kisai tiuvin. Hun mang dingte pakhatna in agangpa Phainom Haosapu, Sangaikot Block a pat hintin, chule panina in Ginpu Pangmol ti hi. Hi in kahe, amau tegel kha hung kijom dingin hung kisau hen lang, tuhin agangpa chu amasapen hun mang ding ikou e. Injo langa chu hung din ding kati le, ikichu sau sau jeh uva chu ken jong phat chu kan thum tho jing e. Gal le tol um hen lang, Meitei ten tha chimet ding eigo jongle, Pathen in i umna cheh uva i khopi uva nga a, nute kiloikhom ho ahin, amun amun a KWU hin taokhom jal a tunia hilai mun a hi Pathen thilpeh, kapi le kapu Laigilga chapa ni lah a lhum pen, ama lah a lhum pen pasal lah a, aman tunia hilai mun a hi ani agang, api apu, gamla tah nai tah a angailut chacha kouna tunia amun amol Pathen in eilhut uva program ho houin langa hin chai tauvin, tun hilai mun a reception mun a Pathen in eipui jeh uvin jong Pa Pathen kahin thangvah in kahi. Chule ja dinga kilom VPC lang lamkai ho hen lang, chule khotol haosapu ampon, ama hi kakimel het nom a sotna sotna ite, hilai haosapu hi. Ama chu um le kati ahin, kho vangpha ahin, tunin houbung jong avangpha e. Chule Loma nung hin juiya Shillong a patna Moulang nungjui ho, aloi officer ho hen lang tunia artist a eipanpi u lasa ho jouse jongle, ahung kikhom, anai agamla keng le kang a, pi le pu, u le nao, hou lamkai ho, haosat chenkhompi ho, nabonchauvin, mi melchih in salam bol jou hih jongleng kumthah toh hi kilhonin kajanau le kangailutnau chibai kahin bol in ahi. Kei hi ani te lah a, ani khat aum tapon. Ani aneopen nu jipa kahin, kei hi phung le chang lah a Khongsai ho kahin, Khongsai lah a chu Lunkim ho kahi. Mi bul ho khat chu kahi tho kit in e kei jong. Hijeh in chun keini nupa jong jan lhah pat na hi kanu uvin gel ding ati le kei nom lou. Ipi jeh inem iti le mi gamla tahtah u le nao ho joh chu ana boipi diu ve. Eiho tucha hin sa kitha lou ding jeh chun, thingsan a kivon a lheilutna, ma lheilutna, mi welcome a pan chu apha joi kati le, ana khoh poi ati le, ama jan lhah gel chu thanom e. Hia chu Loma hon, nupate le hon uniform abolpi uvin chun ama chu athanom a hiche mu kal changa le le hi. Ani nu khat seh seh ma hin, tunia hi kan sao sei lou dingin houlim sei thei jong kahi pon. Ajeh chu jani jong chun G Songgil Christian Church a Pastor Jamlet chanu alhum pen in, Gangpimol a kanu pate ho mama, khat hin, gollhang khat hin, akichenpi a hiche a jong chu kou uva jani a jong kaga che. 24 ni a jong Chandel District Aijang a kaga che kit in, chapa khat in marriage abolna. Tulai hi, ti pen a ti lhei jeng kahin. Hitabanga Pathen in lhei thei a eikoi jong aphai ta hi, kipah jeng kahi. Hijeh in chun kakipah in. Mihem tamtah in cha anei a. Kachanu hin gollhah bol hen lang, kachapa hin golvah loupi bol hen lang, tia mihem tamtah nadei a. Tupdoh joulou, mu joulou mi tamtah kimu ahi nu le pa te ho. Tunia kei dingin kanupa ahin, loma, ama neo a pen, amel, mel hoi pen e alah uva. Sun jong kana kisunpi lheh, lung jong kana lungset lheh in. Hitabanga ama hichan a hung chan a tunia hi ma. Mihem hijat pi hin kou khom hi kagel a kahile, amani jal in jong Pathen kathangvah in kahi. Hia chu gollui tehse mi masa ho chun mi khat in golvah loupi abol kigon ahile tuni tabang hin penpi neilou ahi jeh chun, a u ding, anao ding, atou ding aum tahih in, hichea chun mipi lah chun akidei lhen in, ama ka u lhenga, ama ka nao lhenga hung tou hen lang. Hile, ti hi mipi lah chun akigon in, hichea chun akin golvah loupi achan lhai le. Tunia hitabang chu umlouva, kitup keiya tou thei dinga langa langa itou jeh uvin jong Pathen kathangvah in kahi. Kapute hi, kajinu ute hi mi li ahiuvin. Li lah a ni aum tahih in. Ni chau chau aum in tuhin. Kavetna kahi ahile, tuni hin apu um hen lang, amin lo apu, api jouse, amollem ho changse um hen lang, tuni hin kikim kei le, amaho dinga jong anom a nom, loma dinga anom a nom ding ahi ti hi chomcha kaga sei nom ahi. Ipi jeh inem itile, eiho cassette khat a chun, eimi cassette khat a chun ana vetdoh diu ahi. Thangvahna konin neihin ven, nachate nin eibol nahi. Ole kamang ham katah khat ham atile tuni hin amollem so um dih hen lang hile, apah a kipah ding u, eiho jouse jong ithanop diu ahin, api apu ding hen lang, amin lo um le pha ding ahinla. Ipu ipa nalui chu hung pul intin, nathah hung soh ding ahi ti chu tunia imudoh u ahin kakipah in. Hijeh in chun tuni nikho a mihem hijat pi hi ihin suhkhom u chu seithei hijongleng chomcha agang hina chu kahoulim nom jeh a chu kahung din ahin, tulai thusei soh ni, bi insung hen lang hoilai jongle koiman amu nom pon. Kasei nom chu atamin ahijongle, kei le kanneipin jong pon kasilpeh nomin chule, hichea anite ho, tuni nahung tapon kanu lamnu. Ama hi le kanneipi toh hiche paisa hi kasuhtoh lelou nikhat hi kalung hung nai tan kei, ipi tile nu lam hi jani nasan chu natoh chu suhtoh lel khem tunia nangin napohdoh de. Koima hitin hung kitai tai tapon le, podoh holo kanti kano le. Adih e, adih e, nu lam adih mong mong e, adih e ti, aman janga apohdoh, kanu janga kapohdoh sah. Suhtoh uva chu kalut uva. Bel chu kanchoh uva, tuni chun ama chun houlim sei le ti kei ding. Ama um tapon. Hijeh in chun tun, chanu langa sum podoh sese, chanu hi atamin. Injo va chu mo din jing dam kati le, ha? Phat kidot chu pha ahi, kikou louva mo din hi amelse mi lah tahi. Phat chu kan kithum ahin. Tuin, chomcha kang houlim phat le hung dingdoh uvin lang peu tia bana kanu chu nadin den pei pei kit e. Eini jong isilpeh pei pei de. Hia chu tuna keini jong kei nampona kahung kivon, ama nampona hung kivon e. Ahi chu, ingailut cheh cheh hia chu ingai, aman khengkoi silpeh de tile kei kada kit e. Ahi chu, khengkoi chu lo nampona hin kei pon chu Saipikhup min, haosa khat jong kahin, agang khat jong kahin, khengkoi chu kipu lou de ta, kada e. Ole dih nasa hi ve. Hitabanga chu tunia, kakipah in lomate nupa Pathen phattheiboh chang hon in lang. Insunga nu le pa dingin chagou loupi hi hon in lang. Pi le pu a dingin tugou loupi hon in lang. Khosung vengsung haosa, semang pachong, houbung lamkai, hou natong ho jouse lunglhaina na kisah hon dingin na gang king kan temin. Kei le nani jong hi Pathen dan thenga kikhutsui hon kahin, Pastor Leljang Singsit in igop hon ahi. Pathen dan thenga mi kikhutsui hi adatna khat aumin. Pathen dan theng louva mi kijol jam ho ahilouleh kimoh te ho hi asot poi ti jong chu kahin seinom ahi. Hijeh in chun Pathen in phattheina boh hon intin, chanu chapa Pathen in nanpe hon intin, khonung khoma jongle nanite, nagangte, nansungte, lungdam hesoh genthei chaga meithaite hin toh jing hi hon tan ti hi tunia nagang kin chu achaina kaseinom ahin, kaphat chaina diuvin, nu Lamse, kei lamkaina paisa dong sese chu hung doh vo. Lamta lou jongle, achate jongle hung vo. Lim lou kilah diu ve. Hia chu, hiche chan chu tunia chomcha kaseinom hintin, mihem hina a duam val le ngaichat val jeh a seival, seikhel ama le nei ngaidam un lang, seikhah chang khat chang ni ama jui thei seidoh le, hingjing Pathen in ichung cheh uva phatthei bohpeh tahen o, kakipah e. Hung vo, hung vo. Ahile, amasapen pen a, Pu Conductor in hun pha le phat, phat ong te eibah peh thei jeh in amasan, ama chung le mipi jouse te chungin kajana salam kahung bok e. Kipa aum a, tuni hun a, taksa lam a iva get a chun, alen cheh chu jeng a. Lele kei alen jo kahe, itaksa neo jon, naopa vak ti ho hi kilom beh poi. Lele tuni hun a apalen chapa kahin, kei hi apathumna kahi. Hijeh chun tuni hun a ken le loman, Pathen dan thenga ji le cha, jite ho nei thei dinga, ama hung pui jeh in kipapina pon khat kaloinu toh kavah silpeh nom ahi chu ahi bou. Hichun, thugen them ten avah gen u hile, kanao Loma hi, nak gumang hol a them mama, Shillong lam peh a va mu hi. Manipur a le nungah tampi um ahi jong le Shillong lam a um khel khel hi vah doi ahi jeh in. Hichun, Pathen dan theng ti ho mi tampi tak te hon atup u hile le chang jou lou mi tampi tak umna lah a aman, a u le nao te, kochom mipi te kipana lung. Hichun u le nao te ho doigol na hung sep jeh in kaloinu toh pon khat hung silpeh ing katiuvin. Hichu kahun chaina hi kit mai hen la, kipah e. program u abanin che dingin kisai tiuvin program pangai a, special number Tangval Nengmonsang ti hi. Ama hun mang dingin i kou ta hi, pakna la sa dingin. Hello. Ka kipah a, Pathen in damna eipe, tuni ka pute kin la sa thei dingin ka um a. Dan le, ka la sak chai le, program kichai hi le lim kilahpi man lou ding ka hi ziakin ka hung ding hi lem chang lai in. Ka puten hi ka mu khak le, poma te le, amau le mu kha lou mai thei hi va. Hiziak a chun lim va kilahpi ka tin. Zia la ka sak sunga hin ka pi le ka pu te ni ding den pi kin tiuvin. Pathen chawihoina dingin, Singsung Jatam nu le pa hi dingin ti la hung sang ka. Hello. Sung Pathian janggo in unaute, lungsiatna guitan lou a, kijo det in. Tuni unaute, khenlou thu tiam hi, Lalpa nangin hiatpi kei huai jingin. Hon choi Jatam nu le pa hi dingin, vangphatna hun jui jing hen la. Hina mun tina kilungtua kit, Christa lalna insung hung siam un. Hepina chonpha a kijopin, damlai koli atum a sangtiang chanin. Kitu a kigo, dejing thei dingin, chung Pathian in umpi jing jeng tahen. Hon choi Jatam nu le pa hi dingin, vangphatna hun jui jing hen la. Hina mun tina kilungtua kit, Christa lalna insung hung siam un. Chung a malsomna hung vut jing hen, hepina dailou lungsiatna top louvin. Damlai pial galpa, ju chop khom jel in, Genthei hahsa ni le kilungkuan in. Von choi Satan, nu le pa hi dingin. Vangphatna hun jui jing hen lang. Heina mun tin a kilungtuah kit, Christa lalna insung hung siam un. Christa lalna insung hung siam un. Ka kipah e, Akipah um a, Tangval Nengmunsang a kipat in Pathen pahna la ingaitha chun kipah thu i vak gen a. Tuin hun, Pastor pa hun chom khat vak pe vak hite ve, thil poimo abol ding um jikin tuin Pastor pa hun mang dingin i kou. Le, ka vak din kit nasan hi i kou chom a, akibol lou ahi deh poi, ko tabang in joint reception na te ho hi, mounun le ngan moupa khutsibi abusak nop le akibusak sek thouva. Biakin sunga sel le sang nasepna khun pasal chouvin sel le sang na a khutsibi abusak sek a. Joint reception ahin birthday cake le at katiu le a at thei u a siam thei a. Khutsibi mounun le busak ka ati le akisiam thei a. Ziak a chun khutsibi busakna hun hi puitun le vak bol thei hi la le a hun ei kian a. Zia hun chu mounun moupa khutsibi abusakna hun ei pi. Zia hun chu vak mang di hi. Zia chan chu hihen la. Pute hun, Pu Ginneilun ti hi, tuhin ama zia hun chu mang dingin i kou e. Tuni hun, hun pha le hun hoi eipetu Pathen amasapen in akeng kipa thu kavak tun masa. Khosung haosapu ahi, haosa dang dang ahung te ho ahiuvin, chule pastor te ahi, katupa, Pathen dan theng kichenna hung uptu te ho jouse, le leng un amasapen in chibai na kahung nei masapen ahi. Chun, dan a inei lama, katupa le ahoulim a eichoisang behseh a, gen ding le kahepoi, ama gen gol tuh le kei le kaum ding poi. Ti gol in Loma hi kapate pathum ahiuva, kanite pani, mi panga ahiuva, kapate sungkon hi, kapate insung, Amilai pa min sap ahi. Amin avah gen ding a chun, apu le um tapou. Amin avah gen ding a chun, Mangalet le Loma ahi. Chun, ama hi, apu hi, vah ti ding a chun, api le apu te hin, keiho hin, ka insung u hin, Loma hi apu, pu ahi kati sek u. Kati lona san pen u hi, apu umchan hi, apu hi mi kitak ahi. Mi bang ti ti ding ham. Mi mang lou, mi dukdak lou ti ding ham. Mi ginum lou hi amu nom pou apu hin. Michil, mi kitup tak ahi apu hi. Thugen la sak le athem a. Chun min le aja a. Ti got le chun principal mei takin hinkho amang a, apu hi. Chun council oja pu le ahi. Pension, full pension. Full ten a um ahi. Hijeh a chun Loma hile apu pu kati na pen tak ama hile, ginum tak a ti chu kitup tak a hinkho mang tou ahi na in. Tuni hin suklat lou thei louvin ka ngai a, hijeh a chun apu pu ka la ti uva. Hibang a chun ama hi, dan a kha la neo khat a u nok so langa, keiho in a um lai vel a le, khan le, lekha ala sim na le, gel le sak amang a, api pu te thugen Loma hin amang a, ti got in. Ka chate hi toh, u le nao tak a hin akipol khom u. Tuteng gei hin le ka chaten le asopipa, apenpipa got in angai u. Keiho le Loma hi ka cha got in ka ngai u, ti got in hin hinkho insung close tak a hi ala um ka hin ti hi ka va gen nom a. Hijeh a chun ama le ka thugen ho hi apeng pou. Pawl 10 ahung hi a hin form fill up vel ahung bol a hin le kei ei dong a. He pu le Loma ti hi Loma mai mai a koi ding ka hem ati. Ken le la pun min, lungsetna nei tak a le Loma te phu a, a let chu pansak lou, apu min pansak lou chu anop thei ding ahi, ahivang nang ngai dan dan e kati le. Ka thugen amang a le Loma te kha abol ahi. Kei le pu min ti ho kisak a, pi min kisak a, kijui lou hi ka ngai nom beh pou. Kei le ka min taktak kigen hi pha ka sa ahi. Hijeh a chun kei le ka min hi, Gin, ka pu min ka lak ahi, ka pu min hi Jangkhogin ahi. Ginneilun ka hi, khenkhat in ma, ka neo lai na Lun Boi le eiti uva, Lun Na le eiti uva, eiho chu le, einu phuk nau hi jong tale le, a Gin chu pan khel khel chu le pha ka sa ahi. Ginlun eiti leu le ase pou. Ka pu min va pan kha hoi ka sa, hijeh a chun. Ama le, hijeh a chun pu min pan hi pai ve kati le. Thugen ngai tah in ala um a. Hichu le important thupi mama ka vahsah na khat ahi, hijeh a chun. Ginum tah in, ti got le chun Loma hi aum a. Chule mihem pen, mihem hinkho mat dan, ti chu thugen te ana gen got in hun thum in nei a. Hun khatna chun pen hun ahi, hijeh ban a chun ji nei hun ahi, hun nina ahi, thi hun ahin, hun thumna ahi ala ti uva. Hijeh a chun ka tupa hin, tuni hi ji nei hun ahin, ani veina hung toh tai ti le ka gen lang nom a. Chun, ei le ei he, ko ti jouse ahi. Mihingte hi agilou a, aphatlou ahile. Number one, apute, kote hem, ko sunga hung peng hem, kote hem kiti ngal ahi. Hijeh a chun aman, hijeh a a insung u hin, anu hi, ka u te lak hi alen penpen ahi. Alen penpen sa ahi. Amau insunga lak hin dan theng chi hi ama ahi. Kipapi um kasa mama jeng a. Aputen soihoi in kamu. Hijeh a chun akeng hin kipa thu gel lou thei ahipoi ti hi kamu. Kakipapi mama jeng a. Tuni hun hi khovel pha la, kholam bang u khun mo hi je golin kilo le, hi sang hi thupi jo um ina ti hi ka lungin akilang a. Jeh a chun, Meitei galin eisuksak vai jengin ama le genthei takin, ti chu mi gamin Arunachal lamin akhosa, aloinu bang hi Shillong a pat a, ati val a chun aum kit a. Lena ahung u, line ahung kit u, genthei taka hi tak mun hi. Ahung khosak dan te ho hi chu chu alungset um mama jeng u. Hom tho taka ti val a chun aum u. Dan a u gen val a khan vengthak Pathen jalin amau hin adang dang te ho, kho dang dang te ho hi, relief le atamjo um nalai u, in bhara um loi aki um a, mun chom chom a hi kithehsak chalai jeng ahi, tu hi dinmun hin. Hijeh a chun amau insung hin avangphat um takin, hitaka tangmol khun in mun khat anei u. Hijeh a chun apansa uva, ti val a chun, tuni hin, jeh val a hin um thei hiu ti le ka vak salang nom a. Tute hi avangpha kasa, keiu a vang le ahipoi, amau Pathen ahet jeh u ahi ti hi ka vak salang nom a. Chuti hi jeh in kipa um kasa mama jeng a. Thil dang dang chu, thil dang dang hi jeng le le, Pathen dan theng kiti hi mi jouse hin le ala tup a, ahivanga koma jousen le achang thei poi, ahi thei ngai ngai lou ahi. Hijeh a chun mi ginom tak tak ten le Pathen dan theng a ala tup u, hijeh khan thepna alut ngal u, atup doh jou lou mi tamtah aum a. Aman Pathen dan theng a, Pathen biakin kot hong a, dan theng a, kikhutsuina hoitah te ho, atu acha, a u ana, api pu te, ti te ho kaikhom in ti val a hin, ahung thilbol te ho hi ka ngaito a hin, ka tupa le loma chung a hin, kipana chung in, kipana sang pen pen a chung a hin, kipa thu ka vak gen son hi hen la. Hijeh a chun amau teni nupan hung hi ding tauva, damna hiselna nei in tiuvin, gen val in atu achate ahilou ahile, genthei haksate somdoltu Pathen mi khat ahi thei ngei na dingin, Pathen in achung un phatthei hung boh intin, hung malsom tahen ti chu ka thuseinan ka vak gen hen la. Hijeh a chun tuni hi, apu ten le neokhat, bel, apu te sese in, bel, amau a dinga, mitmu dinga, apu te mitmu dinga bel ka vak pe nom u. Hijeh a chun, api ten le pon silpehna, chule ka u anu le pa le, chule loma te nupa le, ti jeng ti, amau teni le silpehna api ten le vak nei nom u. Hijeh a chun keiu insunga dinga chanu ten le thilpehna khat avak nei nom kit u. Hijeh chu conductor in eila ngaithem in la tin. Keiu amau hung sunga chu hun chu vak la jeng in ka tin. Hijeh chu tuhin amasapen in bel pehna chu naote hung u la. Bel pehna nei tiuvin, nei jo jo tak le, api te khan hung ding la tiuvin, hung pe kit in la tiuvin. Bang khat. Hung ta nung. Naote hi mi pani pathum a duty ahiuva, ahung thei pouva. Hijeh a chun, aum sunsun te hung kalson kahiu ti hile ka vak sap uva ahi. Chanute kha, chanute kha, kipa um e vai. Chanute kha ahung ding nga le o. Chanute jo jo le, keu hun chu kahung chai nau tan e. Pau. Neo pen lele. Dan thiangtho a kicheng thei dinga Pathen in nikho pha le damna eipeh jeh in amasan Pa Pathen chu loupina chang hen lang. Keima anu te si, anu neo te si, ka u nu a chapa ahi, ka u Holen pen nu chapa ahi. Anu te hi mi pathum hem ka um u ita um ahi. Adang cheng hi Guwahati um, Shillong a um, Nagaland a um, Kangpokpi um hite hi kitu mat vop thei lou a ka um u. Hilele ka umna ding u ka kipah le sakna uvin, sum le pai te ka vah kidong ka um u. Kihon le, loma te nupan Pathen panpina jal a ji u le dan theng kichenna teu hi. Keima anu neo te le ngan hin thei, dam thei, phat theina, achan theina ding un malsomna te toh kom in ji bek khat ka pe nom u. Jesu hung peng ka tiuvin bel chung choi o, u Sonkim o. Lim le ba kila pi nga ni ti. Kipak thu hi sotpi hung gen lou ding kahi. Kipak thu kahung gen masangin, tuni huna Shillong a pat hung nungjui te hi, abul a khan le vop tah la thi hi, le liam chang tah lou jikin tuhin Shillong a pat hung kalson Martina nu le pa, Pu Ngampu hi khatvei la chut mun, la chutna mun in hung dingpeh le chun kipak um in e. Pu Ngampu, ama hi mounu pa hi, Martina pa hi, pa ama hi chutpeh thei tan atin. Tuhin Martina nu, Nu Nemtin, hung se te hung dingpeh le chun kipak um in. Ama hi boinu nu hi, Martina nu hi. Chule, abe pau kha le dan a khan kamu, Pi Manga hi aum pu, chun aloinu hi, ama ten hi tuin kamel mu pu. Chule, adang dang hita lou le le, Shillong a pat hung jui te sese kha lungset takin la umna mun a hung dingpeh leu chun kipak um in e. Shillong a pat hung kalson te, Shillong a pat mong nungjui a hung te kha. Adang hi dan a khan aum lim le mo, mi panga pagup vel ahi uva. Ahinla tuhin jun kha vel a va pot kha le ta mai thei in tin u, kipak um a, amau le gamla takin nungjui tuntun u, amau chungin ka kipak thu ka va gen a, tuhin kipak thu chomcha hung gen ding kahi. Hi program u hi atop lam ahi ta, i ankong u hi dak 3 vel kiti e, le le hung nang mama ding dan in i um u. Pathen in imau apui a, i program sem u. Biakin lam program hi lolhing takin i hung mang jou u. Jeh tak hall program jeng le atop lam teng hung thei dinga eipuitu i Pa Pathen kiangin amasapen in kipak thu ka va gen ahi. Chun apani nan tu chunga minister eipanpeh Reverend Thenginlim, minister eipanpeh tu, ama le fel tak mai in, kikhutsuina te eimat peh a, ka vangphatna ding u chu, S Munnom Pastor pa ahi ma vangin le, tuhin Tangphai Presbyterian pumpi a dingin moderator ahi lai takin le kahe, ka vangpha uva, ama chungin le ka kipak thu ka va gen hi hen lang. Apathum nan, S Munnom Kochung Committee te hi ka kipakna mama chu, keu hi mi thak gol in ka um u, thil bangkim hi akihe soh poi. Ahinla kul a poimo jouse hin S Munnom Kochung Committee te hin eila vaisai peh u. Chun mounu hung tun in le ala vaidon u. Jeh ban a chun agehna chutna ding le kilemsang eila koi peh u. Biakin lam ahi koi mun tin in akul a poimo jouse ahin pan eila lah peh u, i program u jeh teng tung thei hi ti ka mu jeh un, S Munnom Kochung Committee te chungin le ka kipak thu ka hung gen kit ahi. Chun, Jeh bana chun kin khat imat phat tah ahile, khanglai te hi apoimo mama seh go, amau beh hin bangma kibol thei pon. Jeh a chun S Munnom khanglai te, KKP te hi, kache lai un le usher te, reception te ho, ahile adang dang thingpi hom te ho, hall arrangement te ho, seat arrangement te ho, bangkim in eingaito uva. Jeh a chun amau jal jeh in jeh teng hi kitung thei a, lolhing tah le fel tah a kimang thei ahi ti kahet jeh un amau S Munnom KKP te chungin dehbik tah in kipah thu kavah gen kit hin tin. Apanga nan hetmil gol lou haosapu hi aumpoi, hile le haosapu chungin le kakipah mama na khat chu, jeh tah mun a hin kho le veng ala sem a, in tampi aum a, jeh tah kho kiputna hi sot nailou in kahe, hile le jeh tah a hin in tamtah ala cheng tauva, jeh bang a chun kochom le api ting khop mai a, tu chunga galtai te hin lungakna mun in kamang diu pen u, khenkhat te chu in baharan kaum u, khenkhat te chu in mun ala nei tate ho le jeh tah mun hin aum den le kaum u. Tichun aman kho le veng jeh gol in abol a, beidong lou hel in kichenna program te ho le jeh tah khomun le kochom mun a mang thei kahi jeh u hin, S Munnom haosapu chunga hin le abik tah in kakipahna thu kavah phong ahi e. Chun atopna pen hin, kipah thu topna pen tuni hun a hung taikhom, lasep labol u tamtah hung nusia a, lakin ladong u tamtah hung nusia a, anai agamla hung taikhom u le nao eingaina te ho jouse chungin le inneite sik in kipah thu kahung gen kit hin tin. Tuni hun a asagina chun artist te hile, topna pen hilou in khat vah gen veng katin, artist te le kachil gol tah un, ahon tah in la hung tung o, la ngainom um tah tah mai te, jung sakpi go, la chung un kakipah go. Jeh chun kakipah go iti mai hilou in, thilpeh kakipah go etsaknan, thilpeh neocha cha kavah pe nom o, jeh chu jung lahpeh in la tiuvin, tuhin nungak Daisin, jeh ka thilpeh ihung kisan peh le phan. Tuhin tangval Nekmonsang. Ama teni hi midang le hipoi, katuteu gelgel ahi. Mi gol in YouTube vel ahilou le bang ham tia thupi tah in umlou ma leu le local artist dan in tute kakisonpi mama u la sathem kanei u chu hi ti chutoh kavah tahlang a. Tuhin kipah thu genna chu jeh chan chu hin tin, tuhin dan a welcome address a inneipan ka un ahung gen a, loma pan ahung gen ta. Tui le tam le ankong kasem o, jeh hi igen tahsa gol in amun le mol in ajil lou le tu le be mun chom chet a kithethang in dongcha hin lang, itu didol, icha didol le mun chom chet um akiti jeh in a-olsam ding tin catering te akikou a. Jeh chu ankong kisem pen hi tuni hun a hung taikhom tute ho jouse hi koima an ne lou a kile lou dingin ikichel u, lei ngaina nau etsaknan jeh ankong hi lei uppeh teitei ding u ahi ti hi kavah chil kit hi lang. Chule amun hi jeh tah mun a hin vah bol ding adih o ti kha kangaito lai un, alemchang di jo tin loma te in lam in kabol jo tau. Jeh chu jeh tah hi mun ong umlou ahi jeh in lampi vel a vah nek thang kha mipi an nekna chu sagu vel ahilou le an nen ki-opol vel ti ho lampi vel a koi ho kha le kiphah lam um kasau a. Jeh a chun alemchang jo di o ti jeh lam khu ngaitona jeh in, va gamla thim le le tin loma te compound mama a khun ankong kasem u. Agamlai le eiti peh kit uvin lang dan tah le jeh program hi akichai chai a, ahi phat tah le ol in kijot to ve tiuvin, S Munnom khu ivah khel a, lam ivah kana le tangmol gate pakhat pani, in pakhat pani na vel a khun um ahi ta, dan tah le ileng tago, tuni hun a program hung up tute ho jouse ileng tago, an va ne chil dingin kahung chil u hi, kakipah. Akipah um a, i program u chu tunia reception program a i hun mat dan chu hiting chu hita. Tuni hun mat sunga lamkhel, sukhel le mi tunglou deu a thil um khai chun Pathen min in ibon un kingaidam hitiuvin, i hun u atopna, hun khakna le ankong pauchapna kha Upa Lamtinlun ti ahi. Dana pepa gen kul a kha thumang tak mai a um ding khan kisa chet hitiuvin, Pathen choihoi khom din kisai tin u. O loupi pen, Hallelujah. Hung choihoi ka Emmanuel. Choihoina le lalna jouse kumtungin nanga ahi e, tin Pathen choihoi khom hitiuvin, isak jou jou le hun khak ding tu Upa Lamtinlun hun mang intin, apauchap jou ahile kikhen ngal dingin, i program jou ngal dingin. Hung choihoi ka Emmanuel. Choihoina le lalna jouse. Kumtungin nanga ahi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Khovel mihing nam jouse te. Van mite toh lung kigolin. Leitatna thisan jal a chun. Salem thak tullai a lengkai. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. O athukin asang e. Lhasetna le lei hepina. Lhagao khovel a kihoite. Le van mite na genseng poi. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. O eihilin athuk dan hi. Gan angkong le hanse dol thing. Lei Eden le van lal lukhum. Salem thak akijop dan hi. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Pauchap tiu le. O Lalpa ka Pathen u, tunia kineina thengtho tak maiya, inneite reception program ala semte ho, hun bul a kipat hun top tenga boitheina tamtah lah nangin lei venga, bangkim kitup tak le fel tak a lei josak tah jikin la kiangin kipah thu kahung gen u ahi. Jia hun jo nunga hin innei lam a kipat in, tunia chekhomte ho, hepina, kipana ankong semin auma, jia te ho hi hung nekhom ding kahiuva. Athenglou mai chun nangin eisuhthengtho peh a, netute jouse a dinga malsomna loupi tak mai hung chansak dingin tin, la kiangin kahung don kit ahi. Bangkim ahile nangma thu ahin tin jouse chu ka Lalpau Jesu minin kahung don ahi. Amen. My days on this earth are done. You're the only one. Oh, oh, oh. my chest, I will try to bring happiness, be your strength whenever you get weak. And even the times when they get rough, baby, I will pick you up, give you all the loving that you need. See the bride. Lampi auto le. Nangma tina. Tuni kipat a ka mite chu na mite hin tin, ka phung chu la phung hin tin, ka Pathen chu la Pathen hin tin, tuni kipat a hin, sum ja pai ja la hung kou lut ding kinem in, tuni hin, Pa le Chapa le Lhagao Thiangtho min, nang hi ka mite uva ding ka lut tai. Ka kin la, boi hung jui a. Lai cha kha la hung nu. Kin kai lut ding kai. Hei, ngam pun. Lampi sim ding tiu la. Lampi chu. Khovel boina le hahsatna ka len, tuni hin mi a dinga, mi chan tak te a dinga, kun pa, na min loupi pa ta ni pa, tuni kipat a hin ka mite, ka mite chu mite hin, mite hin tin, ka nam hin tin, ka Pathen chu ka Pathen hin hi. Hijeh a ka ding malsomna le vangphatna chu kin tuni hin, ka ding chunga ding ahi, hung polut ngei ding ti kinem in, na min loupi pa cha in na kin kipa chu ka gen kit ui. Bangkim hithei ka Pa le ka Pathen, nangma le hi kin ka dam kin ni che, nangman ka lampi ding che vei kong nang din le kipa ka dam ko sa ko tung che ding ka te nung te mo lo nangma ka ma vei ku pe ding tin ka Lalpa u in ka dam pi. Ni kipa le. Nam mo le le na boi jo te si sa yo. Nam mo si mo ko yo se je sa ke wa le ta. Mi a thun ta ta hi ko ti kha dem ti di ta lo. E si kha le paisa du bi a sen ni sa su. Only one.